Сӑваплӑ Петӗрпе Февроние асӑнса Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри чан ҫапакансен фестивалӗ иртрӗ. Уяв Сӗнтӗрвӑрринче 200 ытла хӑнана пухрӗ. Ӗлӗкрех чан сассине пушар е урӑх инкек тухсан илтме хӑнӑхнӑ пулсан, хальхи саманара шӑнкӑрав чиркӳ уявӗсенче ытларах янӑрать. Чан ҫапма аслисем те, ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Фестивальте чи пӗчӗк чан ҫапакан ултӑ ҫулта. Миша Попов Мускавран ҫемйипе килнӗ. Тӑватӑ ҫултанпа вӑл аслисенчен тӗслӗх илсе ҫак илемлӗ ӑсталӑха туптать. Мишӑн аппӑшӗсем те мӗн пӗчӗкрен шӑнкӑрав вӗренни алран ямаҫҫӗ. Йывӑр тиевлӗ чансем хӗр ачасене илемлӗ кӗвӗ шӑрантарма пӗртте кансӗрлемеҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ хатӗрсене тӗрӗс вырнаҫтарнинче. Ку ӗҫре ачисене ашшӗ, тӗрлӗ халӑхсен чан искусствин центрне ертсе пыракан Андрей Дьячков пулӑшать. Самая низкая должность. Чиркӳре чи кӗҫӗн ушкӑнра малтан дьячоксем тӑрӑшнӑ. Шӑпах вӗсем чан ҫапнӑ. Ман хушамат Дьячков. Апла пулсан пурнӑҫри ӗҫе малтанах палӑртса панӑ мана. Чӑнах та, ку ӗҫ мана ҫав тери килӗшет. Скажем так. Игорь Москалев вара Шупашкартан ҫитнӗ. Арҫын ача чан сассине килӗштернӗрен Николай Чудотворец чиркӗвне вӗренме ҫӳрет. Хӑй вара шкул пӗтерсен кӗслеҫӗ пулас кӑмӑллӑ. Уява килнисене вӑл хапӑл тусах чан ҫапма вӗрентрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнатпӑр. Специальный теплоходпа ҫак фестивале уҫма килтӗмӗр. Питӗ чун савӑнать кунта килнӗшӗн. Ҫавӑн пекех чан ҫапма пӗлнине Питӗр, Архангельск, Ярославль, Кострома тата Чулхула ӑстисем кӑтартрӗҫ. Курма килнисене православи юррисемпе Шупашкарти классика юрӑ капелли савӑнтарчӗ. Шӑнкӑрав сасси вӑл ырӑ кӑмӑллӑх. Шӑнкӑрав сасси чуна илем кӳрет. Шӑнкӑрав сасси пурнӑҫа майласа ярать, лайӑхлатать. Шӑнкӑрав сасси яланах пире Турӑ патне чӗнет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Александр Петров.